Blessed are the merciful, for they shall obtain mercy. May God bless you. Amen. Mi khongai thei tak te chu an eng a thole khongai an la hlo don si a mi khongai thei tak te chu an eng a thole khongai an la hlo don si a lalpan mal som che ro se. Amen.